Lusuku lwesithathu ngoku abahlali base-Gqeberha eMpuma Koloni bezibhaqa bengenazinto zokukhwela ukuya emisebenzini njengoko abaqhubi beeteksi kwesisixeko besaqhubela phambili noqhanqalazo lwabo. Oluqhanqalazo noluqale ngoMvulo luye lwakhokhelela ekuvalweni kweendlela eziliqela kwaye iingxelo zithi luye lwaphazamisa nenkqubo yokuziswa kweenkonzo. Kungoku nje aba baqhubi beeteksi basentlanganisweni namagosa kumasipala ombaxa eNelson Mandela Bay ngeenzame zokusombulula le ngxubakaxaka. Silapha kwirenki iterminus naleyo ke iqhele ubancada iiteksi zisehla sonyuka ngeentsuku nje eziqhelekileyo, kodwa namhlanje ukuba ndingakhe ndisuke ubone kuthe ncwe akho kwamntu apha ngaphandle nje kweteksi eyi-1 naleyo ke engathuthi bantu. Into ecacileyo ke ngoku yinto yoba abantu abakhwela iiteksi nanamhlanje bathe babambezeleka okanye bathe basengxakini nanjengoko bevuke kukhona uqhanqalazo nolo ke lungakhange lulindeleke nanjengoko oluqhanqalazo rather alucacanga usukela ngoMvulo khange sikhe sive nto official ethethwayo okanye semagunyeni etshoyo into yoba kuza kuqhanqalazwa. Abantu abaninzi bebengalindelanga kunanamhlanje kuba bebengalindelanga, kodwa ke kwakhona namhlanje kulindeleke into usodolophu lomasipala ombaxa eNelson Mandela Bay adibana thethathethane nabaqhubi beeteksi ukufumana isisombululo sale ngxaki nanjengoko kukho inkxalabo yokuba oku kuchaphazela kungakumbi uqoqosho lwalo masipala nanjengoko izithuthi zingakhange zikwazi ukulayisha okanye ukusa ii-goods izikhuphe apha eBhayi okanye apha eGqeberha, kwaye nesebe lezempilo lithe lachaphazeleka nanjengoko sithe isithethi sizokhuphela into yoba abantu abasebenza phaa kwelaa sebe abakwazi ukuya emsebenzini kuba begrogriswa kwaye kuba kungekho ziteksi. Kwiindaba ze-SABC ndingu-Iindaba eGqeberha.